Ahora vamos a trabajar en una lección de lenguaje. Esta lección de lenguaje nos va a enseñar acerca de los sonidos iniciales. Con esta lección vamos a ayudarle a los niños a identificar los sonidos para poder comenzar a leer. Una vez ellos identifiquen los sonidos, sepan exactamente qué sonido es, comienzan a ponerlos juntos para hacer las sílabas y esa es la base para la lectura. Taylor acaba de poner la cajita arriba a la izquierda, que es un paso muy importante en la lectura, porque como todos sabemos, nosotros comenzamos a leer de izquierda a derecha. Muy bien, mi amor. ¿Qué letra tenemos aquí? I. I. ¿La puedes trazar, por favor? ¿Y cómo decimos? De arriba. Abajo. Un punto. Aquí. ¿Dónde la ponemos? Aquí. Perfecto. ¿Y qué tenemos aquí? ¿Qué letra salió? A. Ah, ¿la puedes trazar, por favor? Bolita. Palito. Perfecto. ¿Y cómo suena? A. ¿Y qué otra letra sigue? La O. Aquí. ¿Cómo suena? O. Perfecto. Muy bien. Muy bien. Ahora vas a sacar los objetos y los vas a organizar porque los vamos a ¿qué? A organizar. A organizar. ¿Qué es esto? Iglesia. Iglesia. Y vamos a ir pensando en el sonido inicial de la palabra iglesia. ¿Y me puedes decir cuál es? I. Perfecto. Araña. ¿Qué sonido es? A. Perfecto. Ocho. ¿Qué sonido es? O. Gracias. Astronauta. Wow, y esa es una palabra muy difícil. ¿Y con qué sonido comienza? A. Iguana. Iguana. ¿Con qué sonido comienza? La I. Perfecto. Porque esto Oso. usa Bueno. la letra O. Ujú. Pon aquí todas las letras. Saca todas las letras. Perfecto, muy bien. ¿Qué letra es esta? I. Pero esta es la I mayúscula o la I minúscula. Minúscula. Muy bien. ¿Y dónde la vas a poner? Aquí. Perfecto. Ahora busca la otra, la que hace el par, la I mayúscula. La I mayúscula. ¿Dónde está? Aquí. Perfecta. Ponla juntas. Ahora vas a poner las letras que nos hacen falta organizadas, la mayúscula y la minúscula. ¿Cuál vas a buscar? La minúscula. ¿Qué letra es esta? A. Y ahora vas a buscar la minúscula. Gracias. ¿Y esta cuál es? La O. Muy bien. Y ahora vamos a clasificar los objetos por su sonido inicial. ¿Con qué vas a comenzar? Izquierda.
tienda al derecho. Muy bien. Iglesia. Iglesia. ¿Dónde la vas a poner? La I. Perfecto. Araña. La A. La 8. La O. ¿Es la 8 o el 8? El 8. Gracias. Astronauta. La A. Ujú. Iguana. La I. Estás trabajando muy bonito. Olla. La O. Perfecto. Imán. I. Árbol. La A. Y laucito. La O. Perfecto. Así que ya clasificamos todos los objetos que comienzan con el sonido y los objetos que comienzan con el sonido A. y los objetos que comienzan con el sonido. O. Perfecto. ¿Me podrías decir otro objeto que comience con el sonido y que no esté aquí? Iglesia. Otro. Ah, ¿Me puedes decir otra palabra? Imán. Perfecto. Muy bien. ¿Los podemos poner de vuelta en la cajita?